Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti yesi nanga mofo fu seti kampu onderhandel nanga wrokoman orga, we den doro agri fu opo lanti wrokoman alamu moni. Mofo meki besroiti skrifi fu opo a alamu moni di ben pai december 2021, den opo en nanga 1000 SRD hori na ede, koopkrachtversterking, dan aiti barki ondersteuningstoelage e kon. Dan a alamu moni di doro granlanti e opo noyaso nanga 17 prosenti, di efu yu luku langa nanga bradi, lanti wrokoman alamu moni e opo nanga 20 prosenti. Skoro afersi ministeri, a ministerie van Onderwijs, e meki skoroleri sma di e leri na Sipaliwini skoro kon baka na foto solanga fu di hebi alen sungu a presi yana. Kande nyan e go pina, dan fu sma di e tan yana kisi ala yepi di sa seni go, dan skoroleri sma no abi fu suku finga ini anu fu Sipaliwini sma. Moro srefi siki kan panya, dringi watra no dyaranti, dati meki skoroleri sma fu Sipaliwini de na foto noyaso. Hebi alen fadon te sungu dorpu na tapusei buskondre. Den liba span abra libakanti sungu a presi. NCCR rampenteam go luku yana, dan den pristeri ministri Gracia Emanuel fu opo kondre, ministeria fu Regionale Ontwikkeling nanga Sport, o fa den kontren fu Pamaka, Matawai nanga Tapanahoni sungu. Noyaso den teki neti meki dei fu seti moro srefi seni paket go na borgu di de na nowtu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.